Pini nilinali tumafan Voreng Awarsai PHUTHAK si LABANGSO video long nang than pachini pon ekpo lapen ko pia Voreng Awarsai ma kon ansi vacancies do manali tum kai kia son LABANGSO video long si klarda galam thek pon long ekpo tangte aprang si KARDOM kado kawya fonta nilimen lake avinasteron lapen non nangli tum kilang bom labang ke Carbitek 2.0 YouTube channel LABANGSO channel long jong si komani abang phu abang phi nangli tum nang kahumri chenglang poloten kaching hon pen subscribe ikon lapen adung hesta me nangli tum bela jan thekloin daksta me nangli tum berpon igdenon la la polte monon phenili ajada sonle LABANGSO YouTube channel along upload sitame nangli tum malong notification nangle da prangi mate nangli tum kilang long da prangi afan tangte pini LABANGSO Voreng Awarsai PHUTHAK LABANGSO YouTube channel along lang pononang mate LABANGSO PHUTHAK le jethan pononang lapenali tum la stek ponongi screen along ki tok labang ke kaduka vita chini ikpo requirement security guards mate security guard vacancy mate LABANGSO Voreng Awarsai PHUTHAK sinili non nang piklang pon ikpo lapen jethan pononang nangli tum Bangalore Chennai mate akai lo ke dampen mate nangli tum nate bokhet la security guard Voreng Awarsai jong si claiming tung polte nangli tum claim iktame non nili nangli tum phan details mang dak penang than pon ikpo lapen adim punatma lapen kon ana vacancies sidoma nangli tum LABANGSO video along thek pon long ikpo tangte jethan pononang aprang se details lang dam nang nili dak nangli tum phan screen along nang piklang ikpo nangli tum dak thek pon long igi non ta penang an bang phu bang pitame thek pon long ta haipo mate arju long ta haipo LABANGSO Voreng Awarsai bang PHUTHAK bangke stami karju long le tum phan sinili LABANGSO video bangke customer pilo la penang le tum kadoka vistame nanglang dunia phan se chuneng riglo tangti pader dipin penang le tum dak screen jethan pononang nangli tum la screen along thekloing Haji Abdul Majid Memorial Hospital NRC Unit of Haji Abdul Majid Memorial Public Trust mate labang ki location bangke lake Assam lo Assam mate Hojai district lo lapen nangli tum la screen along contact number do ingsi hini ke thompli contact number do lapen lason thatak se dak Gmail ID ta do nangli tum la screen along thek ponlong igi dak pen lang poningon LABANGSO Gmail lapen LABANGSO screen along ki pi am phone number mate mobile number long stami nangli tum details alam arji pilte laso number long call pen nangli tum arju ikme tangti pada dipin pen dak record security guards ahin lang damnang dak security guard LABANGSO Voreng Awarsai financial lapen nangli tum la screen along thek ponlongi security guard dak total 25 nos male tumhando mate pinso somar tumhan dak 25 ana pusto lapen arloso atumhan bange dak 5 nos an pipon no la sening hang abang pro bang pitum nangli tum claim don iktame mate jog don iktame LABANGSO security guard apus along nangli tum Kerala taho Bangalore na ni Chennai akai lo ke dampen security guard ke claim dampen mate nangli tum late bokhet Karbiang long pen late bokhet hojai district along claim don rong bangsi kimiji lapening sialam don ladak bangke nalitum appointment for 5 years dak 5 years an LABANGSO Voreng Awarsai nalitum claim don long ikpo lapen 5 years pleng data fit bangke labangke aprang lambang putek thedet pot labangke mo nalitum non claim don nopolte mo anta claim long bom ta thek labangke putek thela lapen requirement mate kenang sot bang dak nalitum thek polongi ko PPC kenang man labang nalitum dak pen thek ponang po aprang si arta bang 30 years an nai dak up to pan se tokchot lapen kan la up to ki kom nai lo 30 years an lapen physical fit bang will need to undergo fitness test labang fitness test bang ta sabso en pon product physical fit bang ta lapen number 3 long man train in the some institute experience will be preferred dak experience sa sabso dohoy nang po lapen ki claim dunia bang phu abang phi atum ki thek nei alam labang ki Assamese Bengali Hindi la ki thom alam bang nali tum asap so west ta thek nang po
Lapen kacar liang deng lang pon lopul te dak kacar liang deng banga maximum nalitum class 10 ane pas nai dak nalitum la screen along tek ponong po maximum class 10 an ki pas abang phu mate abang phi nai. Lapen must be valid and decent. Lapen dak salary hin lang pon lopul te salary bang 10,000 per month long nalitum long poni. Lapen dak eko domination bang dak free pusi tok pon lapen apply adet bang lang pon lanang apply adet bang mo chiklo 5 November ansi last date lo lapen aprang nalitum apply ik nang po lapen ka apply ya fan polo nalitum la aber ki pi la contact number do mate phone number do labang so number long se call pe nalitum detail salam dak pen arju ik nang po lapen nalitum documents lapen ka application mang labang so screen along ki pi pon azimel adims nalitum send ik nang po lasi kaduka ve abang phi ningang hangatum apply dun ning hang polte nalitum apply dun iktame lapen aprang si apply dun dia aprang nalitum labang so details bang kachini nai kinang sot lasi nalitum jong labang so Voreng Awarsai claiming tung mate claim bang du polte niliphan WhatsApp along na contact igon nili labang so advertisement alo bang nalitum panang send ikpo lapen nalitum klarda galam dak pelang pon pe nalitum apply dun igon tangte pinya video long bang tiek penstamen nili nalitum pan labang so Voreng Awarsai PHUTHAK stame na 1p iglo lasi asonsona video kelang long bom ya fan nalitum labang so YouTube channel bang nalitum kaching hon pen subscribe igon la pera du hes tame bela jandu ida kanalitum berponi denon tangte mo kapre ka video long le chitong tunang pinya video long bang la anchot lo lasi du mithak me kadok ka ve karbitek 2.0 YouTube channel kelang radu on pas tame nilhen pen KARDOM